O fortuna, velut luna, statu variabilis, semper crescis, aut decrescis, vita detestabilis, nunc obdurat, et tunc curat, ludo mentis aciem, egestatem, potestatem, dissolvit ut glaciem, sors immanis, et inanis, rota tu volubilis, status malus, vana salus, semper dissolubilis. Odumbrata et velata, mihi quoque niteris, nunc per ludum, dorsum nudum, ferro tui sceleris, sors salutis, et virtutis, mihi nunc contraria, est affectus, et defectus, semper in angaria, hac in hora, sine mora, corde pulsum tangite, quod per sortem sternit fortem, mecum omnes plangite.